Batipat. Pinapalabas, nagsangsangit ni Bituan, gaputay ayon na launay ti bagina, gapu iti napasamak ken kuana, iti ikot ni Toribio. Inandingay ni Inabuana, saan met analipatan ni Saro ti may papan iti gameng, ket inayaban na ni Burso akadwana anang kali. Naunegan tinakalida, kampantedan gapu iti kawan ti datdatlag anapasamak, akas iti kalabas, ngem nakiktot dalangen iti nakakita da iti maysa a higante. Nagtartaray ni Burso anagawid gapu iti nakaro abuteng na. Iti maysa arabii, saan ama ilawlawag ni Inabuana ti mapaspasamak ken kuana, gapu tagaslat da mangiguyguyot ken kuana arumwar. Napan iti sirok ti balite, ngayan dagiti agtutungtong. Nagpakita ni Jesusa, ket isuti ng ibaga adumngeg iti saritaan dagitoy. Kalpasan ti sumagmamanua kanito, nagpukawen dagiti nakita ni Inabuana, ket isupay laeng ti panagaligagaw na. Itagagayem at tuyen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Batipat. Ay, Apo Diyos! Karkarma dagitoy! Karkarma dagiti nadanong ko dito'y sirok ti balite! Ay na! Agsubli ako ni tabalay da Bituan! Ay, damot dito'y tipusan ni Alay! Oo. Anya tiraramidin niyo titiluar. Katrabi pailan. Ay, katsika! Papayarin mo ka mo't! At silawak ko maitito ka, apo. Anya! Ado tito kak ita di takarayan. Ita parbangunan. Sana problema day tapon. Ala, at subdi kayong di tabalay. Kat maturog kayo pa'y. Mabayag pa'y santo aglawag. Ngay, timanawan. Sinurot ni Demol. Ay, sumrek ako di tabalay da. Lakay! Lakay! Aping agasasog ka! Nasakit ti ulo. Ken tintero abagi. Anya? Ala! Nagbara ka! Kalat na ito. Mabit lang! Gangtak ti pagsilawan. Itahag mo dapat indulin ko nga agas. Agda simrak dito'y balay. Remor nga tanyani, buno ni Inabuana. Kita mga umunano asino. Ang mga ano sa bali matatao. Ay, lakay, kita agpay taagas. Diyos ko, apay akas na tilangam saro. Apay, anya tilangak. Limpid ti rupam. Kasla nagkapot pa yun dagita matang. Anya da ito yan ngay bakit? Inabuana! Anib! Umay kayo man ditoy! Puro Diyos, puro Santo! Anya da itan nalangam, Saro! Sanda ka silsilawan latan. Agasan da ko na. Nakaro pa iti panagsakit ti ulo. Ay Diyos, ama ng maasi. Ada ng ranggas, Komisaro. Lakay! Ay, anday siya nga anib. Mga no iso ti akin arami diti da ito. Anya, ulay ka magtanlakay.
Di mo mo't pabasulan di anak mo ah. Apay ko mga ikan na kay iti sakit mo nga eh. Tinasayaan. Agkalma ka lang, Saro. Santigwaran ka. Aramidot ti amin nga amok. Tapno maagasan ka. Masapol nga gimbagak. Tapno maala kung tikalkalyik di tayan ti balite. Ay unay kamutan Saro. Kasta ka lang arudan, day tapay lati pampanunutan. Tapno guminawat amat na. Kayat ko ti bumaknang. Kayat ko ti mapanmatanag na di jay patad. Tapno mapadasan tamatan ti agbiag abaknang. Ala, agtal na kang arudan, Barok. Di ka akot-kutin. Kan, agkidam ka. Ay, agyaman na. Nakaturog ni Saro. Di mo pigsaan ti agsao pitwen. Nalaka amalukag dayta. Gapo, tadamang bambantay kan kuana. Anya ti kayat yu asawan, ina. Marigatanak ang mga agas iti sa gubanit na. Gapo, taadamang kunkontra. Anya. Ay, jakla kaya ti agsao. Ang mga numasumang tiwagas ko. Sige, ina. Tilasayaan. Mapanta di talwar. Bayan ta pailaang amaturog. Ay saan ang mabalin na panawan ta? Bantayan ta. Tapno saan na basta makaasidag tidakas nga espiritu. Dakas nga espiritu ti makiin-inagaw iti kinaimbag ni Saro kastao. Agsumbangir ti mangguy-guyod kan kuana. Anya. Naawata mon ti kayat ko asawan betwan. Uwan, ina. Naggudwa ti puso kan panunot na. Iso asaan kan namas daw, no agbaliw-baliw ti trato kan ka ti asawam. Rombang amaawatam. Apong, kumusta ni tatang? Amom tinapasamak kan kuana. Apong, Saan gayam arumbang ngagda magakkan ka iti kastoy. Apok! Nakaturog ni tatang mo. Kalpasan a pinakatak iti pagpakalma. nalupoy ti puso ken panunot na, apong. Ababakan ng ti kinadakas ti kinaimbag na, kastao. Apok! Ngam saan na nga amo dayta? Kat awan to ti denggan na nga uri asino. Gaputa awan ton ti bigbigan na nga ari iti bukod na abagi. No di isulaan. Apok! Amok! Asika! Ti kasapulan ni tatang mo. Apong. Aging ga iti dito makder iti kinaimbag. Saan to nga gulimag ti panunot na? Ket tinarigat. Amangan no abakan ton ti panunot na ti puso na. Mapunas tumatan amamimpinsan ti kinaimbag kan kwa na. Apok! Iso at tulungan na. Apong buwana. Ispalen ta ni tatang ko iti panakatinag na iti impyerno. Bayam! Adda aklaeng ditoy. Siya kon ti agpaay apan nakainada tatang kenanang mo. Iso asaan ko apanawan ida. Oh, adtuyin ti kanam, demol. Kasta Uray saan nga ikan ti maited asidam kat mayat latta ti kaan mo. Ay na, naidumduma ka talaga kadagiti daduma a pusa. Aglisi ka di tabakay! Ha? Ne, lakay.
Apay day tapanam. Aglisi ka dita. Tapanaag dayta demonyo. Saan? Di mo sa lukuban. Aglisi ka dita. Taubunak dayta demonyo apusa. Dayta tinangted iti sakit ko. Saan lakay? Awan basol day to'y apusa. Anya ko matimaalam. Aglisi ka kunak. Ibiyat kong dayta eh. Isong aglisi ka. Lakay. Sige, panaam nga rudan. Patayamon day tawan basol na apusa. Ubunan ka. Sagan tulit sunan ayop ka. Ne. Apay nga eh. Saro, apay. Sana ka makagaraw. Saro! Saro, hanya ka din ti mapaspasamakan ka. Tulungan na. Kaya't ko ti rumwar. Sana ka makaangas ditoy. Nanang, talaga ka di akas ti ugali ni tatang? Saan anak ko? Nasingpet ni tatang mo. Sigod nga iso ti makun ko na apagwadan. Nagbaliw nga rod? Uwan, Kaano pa'y? manipod nagpukaw ka idi maladaga kapaylaang. Kastagayam? Tila pabasulan na. Aging ga ati pusa asimang bay dito'y balay idisikog kapaylaang tinagdasalan ti aminan apang mabason. Ni Demon? Uwan, anak. Ngam? Pusa lang ni Demon. Uwan, nasingpet atarakan. Namin adon anatulungan nak ni Demol. Gayim tayo dagiti kas ka dagiti pusa. Aso, ken, daduma pa'y akita ti ayop nanang. Ngam para kini tatang mo. Kabusor na day ti apusa, anak. Talaga nga idi pa'y laeng kat kayatnan apatayon. Kumusta ni Saro, Borsyo? Ay agsaksakit kanumay. Adya ti sakit na. Diyak mo Di mo't may bagay nagdamagat. Sika, mo't Borsyo. Mapay mananaya. Sika, ti kasingadan akong pare ni Saraw. Rumpang kumaasi ka ti kaunaan na makaamaw iti kasasaan na. Ay diyak pa'y kaya ti mapanijay. Apay, ada basol mo taga makaamapan? Awan, anya kumamat nga iti basol ko kini Paris Araw. Damagap di tabagim Nagsasaw ka, kasla mabasam ti panunot ko Borsyo, uray kastuyat laeng makadlawak mag. No ti kasarsarita kat ada palimod na. Ha, madlaw ti tao nga ada kabuteng na. Hindi ka man. Hindi ta ka man lagay. Hindi pagpagamay. Ingkamot sa rungkaran ni Saraw akong pare, Borsyo! Italaang anaadta anak iti gondaway nga agsawar diti pagnanaidan ti amak. Adon ti imbaga na kanyak, maipapankan ko na. Ngam, adda kayat ko amaamuan ajak mauray nga ibagana. Kanadlaw ko, adi na kayat nga umayak ditoy. Nang runa no iti katengaan ti aldaw akas ita. Kay kayat na tirabi a panangawis na kanyak ditoy. Ayan nga ta nito review Kimura nga amak. Sawarak to'y kuweba apan nakabalay na. Anya nga tatilinaon day tadakkel akahon. Nagpintasan ti pan nakaaramid day na. Kitaek tilinaon day toy. Nagrigat alokatan. Ngam ikagumaak. Amuak no anya ti adda iti unag daytoy.
Aday ta. Alaag day ta silaw. Silawak ti unag na. Aday ta. Anya na kita? Nagado ato lang. Anya matan ti amak. Anya ato lang dagitoy. Awan lat di iduldulin ti amak. An-anwan na ngay dagitoy. Isublik matla ti kalugna. Narigatan no agungat. Agsawarak pay. Kita ti amin apasat to'y pagnanaedan ti amak. Kunak tumet nga daka, Victoria. Kaya't ko ang makita iti husto ti kuweba a kinunam a nagnaedam iti adon atawan. Adun atawan. Narigat amabilang. Kaya't ko ang maamuan ti pakasaritaan ti biyag mo. No apay adito'y tinagnaedam iti ado atawan. Kan, no apay nga awan kaduam. Nakaskas daaw ka. Victoria. Ado tinakitak dito'y adi mo imbaga kanya. Kas kumakadagiti nagado ato lang anakitak ijay dakkel akawan. At dapat di mo nakita. Ipakitakan ka. Tapno narakraka maawatam ibagak. Anya tijak pa'y nakita? Umay ka. Ipakitakan ka kasirpo dagijay nakitam tortorang. Sumurot ka, Victoria. Nagpintasan ti pan nakaaramid ti agdan nga agpaunag iti daga? Kan, napimpintas manan ditoy. Dito iti sirin na pagturturuga. Natargad ditoy. Uray mabomba kabakiran sa anak man ano. Ngem no marbati kuweba. Maitanam kan asibibiyag ditoy. Agbyagak turata. Anya? Kasano? Saan pa'y raday ta pagsaritaan ta? Kitam da kita. Ado partog. Paltog matgayam dagita na intaraan na idaragdag dita ampir ti kuweba. Dagiti na isurbong iti murdong. Tiputan na kita partog. Di kita Kunak no kalugong. Banga matgayam ti tao. Uro ti tao na kita. Ngem turang darangan. Banga. Asino ti akin banga kadagita? Kan nagadon? Adu ti kapuson ko. Ket pinatay ko amin dagiti tursok. Anakadanon teritoryo. Isuda na kita. Anya? Puri, nagiti ng patay iti day di general nga amak.
dagiti amin a Pilipino. Ha! Karaman dagita pinatay ko. Agi barbar saklaeng Victoria. Anya ti matakwatan ni Victoria ken ni Toribio Kimura. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy ti nobela tayo ana paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon Jun Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batiba!